Alright, di record. Alright. Mi do a video yesterday pon Instagram, but Instagram, Instagram, Instagram. Up, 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 up. Share it, eh. Instagram. One more ask, mi ask nobody a come. What di procedure? Join di live. Facebook Live mi waan go pon now, 'cause mi friend dem over Facebook. But mi nuh know wah a gwaan on Instagram. Let's watch that video. Forward pon di live. Mi a wait pon a job. Denny, go look at. Fuck around, man, fuck around. Instagram, mi know seh some man come America from Jamaica. Jamaica land wi love and him switch and turn batty man and live wid transgender. Transgender him live wid. Man weh dress up like a gyal. Yuh dig? And deh pon YouTube a cuss people bloodclaat. A never YouTube live mi shoulda go pon. One if mi coulda go pon YouTube live. Tell me why you love life. Easy from Jamaica. A bwoy mi nuh fraid a. A buss gunshot a mek yuh shook like a Quaker. Chop off yuh foot and buss off yuh face. Yuh mama all a bawl, but bad man nuh cater. Fatal blow, dat mi get rip. Mi not even waan sing out di song. But people dem a Jamaica thief, love thief lyrics. And if a bwoy thief mi lyrics, now him go inna big bloodclaat thing. Mi nah go pardon him. Mi nah go pardon him. Mi hear seh inna America, a man thief man lyrics and man go talk. And man kill him bloodclaat. Send man fi kill him. Mi nah go mek a man thief mi lyrics and then him come kill mi. Mi a go kill him pussyclaat. Dig. If a so a case, then. If a so a case, dude. But Jesus, easy from Jamaica. No bwoy mi nuh fraid a. Mi buss gunshot a mek yuh shook like a Quaker. Chop off yuh foot and buss off all yuh face. Mama holla bawl, but bad man nuh cater. Fatal blow. A dat mi get paid for. Last night mi drive by a kill a bwoy. Bumbo rasclaat. Yo! Instagram. Big up to all a man dem a come America, England, Canada, and straight. Yuh know, come over here and sell out yuh batty hole. Big up all a man dem a come over here straight. Dat mi seh, straight. Straight. Big up Sizzla Kalonji. Big up Capleton. Big up Buju Banton. Big up Bumboclaat Bounty Killer, di real Groundzilla. Yuh hear? Yuh hear dat? Yuh bloodclaat hear dat? Kartel appeal start, Kartel a go buss di bloodclaat case. Yuh hear dat? Yuh bumboclaat hear dat? Alright. So wi seh, Tommy Lee, big up yuhself. Big up yuhself. Montego Bay wi come from. Tanisha, big up yuhself. Mi see yuh inna yuh wedding, yuh wedding shot. Yuh ting turn up 100%. Done know yuh ting set. Big up yuh husband set speed. Yuh done know, Tanisha. Wi know yuh from yuh a baby, yuh know. Wi haffi big up yuh. Yuh understand? So di ting set. Yeah, man. Yeah. So Margarita, mi deh inna mi truck yard drink, dawg. See deh? Margarita. And a go and hold a meds there. Done know things. Fucking boring. Mi job done and mi a wait fi another job fi start. Yuh done know things. So mi deh a mi yard whole week last week and this week just start today a Monday and mi nuh get nothing. So probably by Wednesday mi get something, yuh know. Mi nuh know. But yuh done know things, seh, yuh dig, yuh dig. But on a serious note, yuh see my country Jamaica, mi love mi bloodclaat country, dawg. I swear. Because we have rule and bloodclaat regulation, yuh know. And some young bwoy a Jamaica a turn batty man and a bruk di rule and regulation, and some likkle gyal a turn lesbian too and a bruk di rule and regulation. Yuh understand? But di pussy dem a come a foreign. And yuh see when dem get dem citizenship or dem green card, dem turn straight up batty man and lesbian, dawg. I swear to God. Man a dig out dem bloodclaat. Yuh understand? Mi see it inna mi work wid company and mi see Jamaican. Can't believe. And mi a seh, dawg, mi a seh, dawg, yuh give up yuh culture so, dawg. Man seh, yo, mi can't tell him nothing. Straight batty man, yuh know. Nah, man seh him nah go back a Jamaica, bloodclaat. I seh, God no. Shame. Shame. And one another pussyhole deh pon YouTube again. A bun out batty man, bun out likkle Kev, bun out all kind a batty man, Shibari, everybody. Him bun out. And di man a batty man to bloodclaat. Di man deh wid transgender. We call dem transgenders. Pussy bloodclaat. Can't believe it. Man deh wid, man, yuh know, di transgender dem a just like a, and dem use pill and grow breast. And one a dem, di man deh wid. And if yuh tell him nothing, diss out yuh bloodclaat. Diss out yuh pussyclaat. Yuh see mi a seh? Yeah, but mi haffi talk. Mi haffi bloodclaat talk. Mi nuh fraid a him. Pussy diss mi one time, yuh know, mi a seh, yo, yuh call mi batty man, yuh know. And mi a seh, pussy, mi nuh know yuh. Yuh see mi pon YouTube, yuh a come label mi. And yuh a dress up like a gyal. And di man nuh respond all now. Now when mi realize it, yo, rude bwoy. Mi deh pon YouTube all di while, yuh know. And every time mi call mi wife and seh, yo, come inna di camera, and she a seh, no, she don't, I don't wanna be on the video. But mi nuh know wah mek she a seh so. See? But she have her YouTube channel. Fi her YouTube channel name Black K John. Yuh see mi a seh? Dat a fi her YouTube channel. So, she nah hide herself. Yuh get mi a seh? But mi nuh know wah mek she nuh waan come pose up pon my shit. Yuh see mi a seh? But anyhow, a certain things seh. But dat deh bredda now, every time a man a video and di woman a come, him hurry up, either lock off di camera or something. Yuh see mi a seh? Big up yuhself, B. Big up yuhself. Yeah, man. Thank you for tuning in, yuh know. Big up yuhself. Yeah, so, a end a di day now. Every time when di man, woman fi come pon him live or sitten, him lock off di camera. So weh day now, di man did deh work pon him car, star, and when him check it out, when him check it out, di woman just come. And him couldn't lock off di camera. And di man just hurry up, go run, go and seh, go meet it. And him go meet di woman, but him a block di woman, a try block di woman. But di woman just move. And di picture pick up. So mi a seh, bloodclaat, mi haffi. So mi go so, mi just pause. Mi pause and then mi just click. Alright, so when yuh deh pon YouTube and yuh pause, yuh go see di pause sign and everything weh yuh can press back. Or if yuh waan slide go. So yuh just touch di screen and everything disappear. So mi touch di screen, everything disappear, and then mi screenshot it. So when mi screenshot it now and look back pon di picture now, yuh can zoom up di picture now. Yuh see when mi zoom up di picture? Now one bloodclaat man dat dress up inna wig. And mi daughter go lef a comments pon di shit. And a seh, yo. A seh, yo. Is that your woman? But yuh look like a man inna a wig. Yuh see next day, man mek a video and cuss out some bad word and a woman pussy and dis and dat. So di man a gwaan, yuh know. Mi a seh bloodclaat. But mi wife a seh, "Addi, don't do no video pon yuh channel bout pertaining to him." But yo, mi cyaan keep it. Mi haffi bloodclaat talk. Man a lef Jamaica come America come marry to transgender. Transgender, mi call dem. Man weh dress up like a woman. Nuff a dem over yah, yuh know. Man a lef from Jamaica and come America come deh wid dem. So yuh can see seh dem a straight batty man. Man dem a fuck. Yuh understand wah mi a seh? Mi shame. Because mi tune into di man ting, cause di man always a gwaan like him straight and a bun out batty man and a gwaan like him straight. So mi tune into di man ting. And when mi realize dat when di man woman come out, yo, bredrin, first comments, yuh see mi? Mi a gyalis. Mi nah look no ugly woman. Dat a first ting. And even mi woman ugly, and a woman mi have, a woman straight mi deal wid. Mi nuh deal wid man. Yuh see mi a deal wid, so mi cyaan hide mi woman. But mi never deal a ugly gyal. Because mi a teach yuh something. Yuh see, woman, yuh haffi respect woman. And once yuh see, once yuh lie down wid a woman and have sex wid a woman, yuh honor dat woman. Nuff man nuh know dat, but mi know dat from mi a likkle youth. Cause from mi a likkle youth, mi a par wid big man and learn tings from big man. Once yuh have sex wid a woman, yuh honor dem. So once yuh have sex wid a woman, anywhere yuh deh, dat woman go feel so big, so powerful, dat him a run come hug up yuh and kiss yuh anywhere yuh deh. Yuh see mi a seh? So mi learn dat from mi a likkle youth. So anytime mi a look woman, she haffi pass certain standard. Yuh get wah mi a seh? Cause some woman nuh tek care a demself, yuh know. No ugly woman nuh deh again, yuh know. A just people fi tek care a demself. Yuh get wah mi a seh? So mi look fi one dem weh tek care a demself and look nice and, yuh get wah mi a seh? So mi cyaan afraid. When mi deh pon di video, mi a seh, yo, mi call mi woman, mi seh, "Come in." And she must a seh, yo, mi nuh waan come pon yuh video. But yuh will hear him inna di background a talk. Yuh hear her a talk inna di background, yuh know seh, yo, a straight. Is a woman. Yuh see mi a seh, but God know, mi cyaan believe. Mi wife seh mi nuh fi do dat video yah, but mi haffi talk. Mi nah call him name still, yuh know. But hear wah gwaan. Mi haffi go expose him pussyclaat. Cause him a bun out, him bun out Gully Bop, him bun out Jum, him bun out Gully Bop, him bun out Doctor Love, him bun out Telly Lewis, him bun out every pussyclaat body pon di internet. Him bun dem out and seh dem a batty man and dis and dat. Yuh dig? So when mi look into it, mi a seh, unfair. It unfair fi dis motherfucker bunning out a lot a people and him deh wid a man. Yuh understand wah mi a seh? So, mi haffi bun out him bloodclaat too. Yuh see mi, so mi nuh business wah mi wife waan chat bout seh, yo, don't do no video. Mi nuh business. Mi a go bloodclaat expose dem. Mi a go put up dem bloodclaat picture dem. A true mi phone mi a use right now, mi coulda just hold up di picture so a show unu, but di picture dem inna mi phone. Mi haffi mek unu see dat. Cyaan work so. Yuh cyaan deh pon di internet a bun out man and yuh deh wid man. And a come talk bout yuh good up, good up, natural hair woman and whole heap a fuckery. And a man yuh deh wid. Yuh cyaan see toughness inna, alright, yuh see a man, when yuh look pon a man, yuh know. Alright. Mi nuh really muscular, but from yuh see mi muscle dem, yeah, mi hand yah so, mi face, yuh can know seh mi a man. Yuh dig? And if mi stand up out a door and look. From mi foot, yuh can know seh mi a man. Nuh care wah mi do. Yuh see mi a seh? So, when yuh look pon di bredda yah so. Subscribe to my channel. And him bloodclaat face. Him nose big. Man nose bigger than Bear with me. Signal low. Subscribe to my channel meanwhile. A woman nose, yuh know. Yuh see how mi bloodclaat nose big and broad, yuh see? Man. Woman nose nuh big so a pussyclaat like fi mi. Woman nose nuh big so, a so man nose big and bloodclaat broad. And yah so tough. And yah so tough. Yuh can see seh a man. Yuh see mi? Look, mi want unu see bloodclaat picture. I swear to God, mi want unu see picture. So mi a seh, yo, mi haffi talk. Mi woulda dead if mi nuh talk. Yuh see mi a seh, mi woulda dead if mi nuh talk. Yeah, man. Ashley, big up yuhself. Yuh done know a ting set. Yuh done know a ting set. Yuh seh, man woulda dead if mi nuh talk. Man dem come America and a switch. Mi deh a work weh day and one bredda work inna company. Come from Jamaica. Him seh him deh over yah 20 years. Man gone straight batty man now. Man have him woman a yard, yuh know. But him come a side a fuck man. Nasty bloodclaat. Mi shame like a dog. Mi couldn't believe it. Yuh know seh Jamaican a do dem bloodclaat. Him seh him nah go back a Jamaica, bloodclaat. Yuh see mi? And a par wid a bare white man him a par wid. Yuh see, mi just go inna company and ting. And di man dem a try mi out. Mi a seh, yo, mi nuh deal dem ting deh. Mi deh pon dat. Straight, straight. And yuh know seh pussy dem fire mi to dat. I see over yah, man waan bow yuh out fi gi yuh work. Fuck dem. So mi just a gwaan. Wah mi a do? Mi done see pattern already. So wah mi a do? Mi deh all over di work, all over. As mi just, mi nuh stop look links. Yuh see mi? Mi nuh stop look links. So yuh see, as dis a one let mi go. Mi, next day mi gone a work again wid somebody else. And mi a save mi money fi do business. When mi get mi business ready, mi nuh haffi bloodclaat work fi nobody. Go suck dem mother. So nobody can come to mi nuh face argument weh mi nuh waan hear. A so over yah dat. Yuh haffi strong. Yuh come from di Caribbean, yuh haffi strong and hold on. Yuh haffi know fi hold on. Yuh understand? Don't follow dem. Nuh follow dem weh born yah. Yuh nuh born yah. And at the end of the day, every day immigration thing a get stiffer and bloodclaat stiffer. Yuh can have yuh legal documents, nuh do no crime, nothing, and dem just tell yuh seh yuh have to go home and just send back yuh pussyclaat. Right now, dem seh right now, dem seh people who have citizenship, but dem get it certain way, dem must send back dem bloodclaat. Dem seh dem must strip it. Mi hear di news other day. Yuh see mi a seh? So it nuh really matter. Mi come yah and mi get one likkle baby. Dat way might be hold mi yah safe fi a while once mi nuh do no crime. Cause dem want yuh tek care a yuh pickney and be inna pickney life, yuh know, cause a lot a kids go mentally ill because dem parents gone. Either dem nuh have no father or dem nuh have no mother. So dem, once yuh get pickney, dem wi kinda easy pon yuh. Even if yuh do something wrong, dem wi give yuh a chance and mek yuh wait till yuh youth reach 18 and then dem deport yuh pussyclaat. Yuh understand? So mi nuh come from yah. So mi nah go seh, yeah, mi safe and a yah mi live. Mi live yah. Mi call yah seh workplace. Once yuh acknowledge seh yah so America a workplace, yuh have a good mindset. I mean, if dem deport yuh one day, yuh nuh feel no way, cause a work yuh went deh. A workplace, mi call it bloodclaat yah. Jamaica a paradise. A matter of fact, not Jamaica alone, di whole Caribbean a bloodclaat paradise. When yuh go a Jamaica, Caribbean, whether Bahamas, Barbados, Saint Kitts, Saint Martin, any one a dem, Trinidad and Tobago, Caribbean, different breeze, different atmosphere, different every bloodclaat thing. When di sun hot in America, yeah, wi a strike yuh bloodclaat and kill yuh. Yuh see mi a seh, wi nuh have dat a Caribbean. Yuh dig? Mi never see sun strike a man a Caribbean yet. And since mi come yah, mi see sun strike man bloodclaat and kill some a dem and some a dem save. Yuh hear? It's a different bloodclaat climate. Yuh understand wah mi a seh? So, wi haffi love wah wi have. It's just PJ was a scammer and him sell out di whole a bloodclaat Jamaica. And set it away dat. Right now, fi build back Jamaica, yuh haffi sacrifice. Every motherfucker haffi sacrifice. I'm sorry for dat motherfucker. Mi nuh fi use a word. Everybody haffi sacrifice fi bring back Jamaica. And nobody nuh waan sacrifice, cause di lifestyle set weh every man waan live. I have a mansion, a drive Benz and BMW and X6 and dem bloodclaat vehicle. And Range and Hummer and big vehicle. So dem nah go seh, alright, mi go drive a Corolla. Now yuh see dat 10 million deh weh fi dat vehicle. Subscribe to my channel. Go use it and spend inna di country. Dem nah go bloodclaat do dat. Dem nah go come out a one 10 million vehicle and buy a million dollar vehicle and drive. And right away now, yuh know seh yuh have $9 million weh yuh go spend back inna di country and invest something. If all a di politician dem, people inna parliament do dat, drive a likkle $1 million vehicle and tek di other 9 million, all a dem, yuh know how much bloodclaat million dollar dat weh coulda build up two factory and employ some people, dem nah go do it. Yuh dig? Dem nah go do it. So dat is what Jamaica need. So di pussy dem go link di Chiney dem. And di Chiney dem write some sitten inna Mandarin weh di fucker dem cyaan read and dem go sign it. And dem tek it back gone a China and lock it a China. So at di end a di day, when work start, di Chiney dem carry dem own equipment, dem own worker. And dem a seh, how di fuck mi nah get no Jamaican worker? Dem a seh, yuh done sign it already. Cause it was in Mandarin. Yuh can't read Mandarin. That is how stupid and dunce our Jamaican politician and bloodclaat prime minister are. They're stupid. You cannot sign something what you can't read. Yuh see mi a seh, if yuh sign a contract wid somebody, mek sure yuh can read dat bloodclaat. If yuh can't read it and understand it, get a fucking lawyer. Yuh dig? Get a lawyer. Jamaica is a English speaking country. How di fuck yuh go sign something weh write inna Mandarin? Yuh a madman? Eh? Yuh Mandarin weh yuh can't read? Yuh go sign? Yuh mad? A mad bloodclaat dem. That's why Jamaica gone. That's why Jamaica gone right now. And mi show yuh a ting. Mi born 77. See? Inna di 80s, 80s election were real bloody. Dat time mi a likkle pickney. Dat time mi never reach 10 year yet. Mi never reach 10 years, 'cause mi born 77. And inna 80 sitten, election were real bloody. Man a kill man. Alright. Mi parents dem used to tell mi, if somebody ask yuh if yuh parents is a JLP or PNP, yuh must tell dem dat yuh don't know. 'Cause if yuh seh PNP and a one Labourite ask yuh, dem go chop up yuh bloodclaat. See, so when mi a likkle youth and mi a go a shop, mi parents dem a tell mi dat. Dat mean if somebody come ask mi dat, mi tell dem seh mi nuh know. Yuh understand? Inna di 80s election was di wickedest. Yuh see mi a seh? Until when people start realize seh man a dead and a dead, people start seh, "Yo, we fi get wise up." And that's why yuh see less killing a gwaan inna election. But man still a kill man. Yuh see mi a seh? PNP, Labourite, two warrior bloodclaat dem. Two warrior dem. None a dem nuh good. Yuh get wah mi a seh? None a dem nuh good. So at di end a di day, dat was di mentality weh fuck up Jamaica and mek Jamaica be where it is right now. Yuh see mi a seh, 'cause if yuh check all my parents, my father, him a tell yuh seh, yo, mi a die-hard PNP. Man draw a machete, man sharp him bloodclaat machete one time, man. And inna 2000 deh when time, di last time when Seaga and PJ go, yuh know, and dem vote and ting. And then inna di first half, Seaga weh deh get di most vote. But mi always a counteract mi father, 'cause mi seh mi never see Labourite run. 'Cause when mi a likkle pickney, Labourite, mi never understand nothing bout Labourite and PNP. Mi neva know nothing bout politics. So when mi get big now, mi a seh mi never see Labourite run, 'cause when PNP a run it. So mi seh mi waan see Labourite run now. So a Labourite fi win. It's when di man see seh bloodclaat, di ballot dem a count and a Seaga deh get di whole a di bloodclaat high number dem. Bumboclaat. Man chop off a mi dawg. Mi own father, yuh know. Man chop off a mi pussyclaat. Mi haffi shift and run out a di house. Mi a seh, bumboclaat. A so mi know seh bloodclaat, dem set a people deh fool. Yuh see mi a seh, 'cause yuh go chop up all yuh own son over politics and dem nah gi yuh nothing. Right now, right now, anything do him a Jamaica, him old now, yuh know. Mi father 72, yuh know. Anything wrong wid him, mi haffi send money. Wid di America, mi haffi mek sure him alright. Yuh see mi a seh? Dat fi show yuh how fool those people are, and a dem fuck up Jamaica fi younger generation dem. Those set a old people. 'Cause dem nah think. Yuh put people inna power, yuh gi dem work. Yuh give dem work. If yuh see dem nah work properly, fire dem bloodclaat, vote dem out. Yuh nuh gi no man no 20 years and no five term. Yo, PJ do five term. Check five term how much? Five, five a 20 bloodclaat 5 year man. 25 year man inna power. How di fuck one man fi inna power fi 25 years? Yuh mad? And di man tek 25 year and wreck bloodclaat Jamaica. Wreck it. Cause man, remember out a free zone deh so, a bare factory out deh a build T-shirt, clothes, pot, pan, all kind a bloodclaat something. Used to build out a free zone, yuh know. Factory, yuh know. And everything a ship weh go a foreign all bout. And people, thousands of people a work. And di man shut down di bloodclaat whole a factory dem. And yuh know weh man put inna bloodclaat Welcome City? Shit. Man put sewage inna bloodclaat. Cut down di sugar cane and put sewage. Yuh dig? And put house pon di next side. Him is a fucking fool. Yuh put house pon hill, level weh all a di moisture deh wash come and di earth rich, yuh put farming deh so. Yuh cyaan bloodclaat cut down farming and put bloodclaat house. And then yuh shut down factory and put computer sitten. And then anybody who cyaan do computer now, dem siddung a dem yard nah work. Yuh dig? Cause more people, yuh have more people less educated, yuh know. So when yuh cut off all a dem deh job deh, yuh know weh yuh cause? Yuh create a lot of criminal. That's why Jamaica nuh safe again. Because yuh create a lot of criminal. Because you motherfucker is a criminal too. So that's why yuh create it. Ghetto. Slum. Yuh dig? And all a dem young youth yah now, dem waan rob and bloodclaat kill. Dem nuh waan work. Because dem never come see a working structure. Dem never come see dat. So dem nuh waan work. Dem waan tek up dem phone and dial and seh, "Hey, yuh win $1 million. And yuh haffi pay $100 to get yuh money," and scam bloodclaat people. A dat dem waan do. Yuh understand? That is why Jamaica in a problem right now. But, Jah know. Mi wish fi young youth dem coulda just listen to weh mi a seh and get wise. Jamaica would be nice, yuh fuck. Cause if di young youth dem just drop arms and stop rob and kill, Jamaica woulda nice. Cause remember back inna di days, remember back inna di days, yuh know, mi used to see it when mi do a work inna Jamaica. And only one place mi know fi sure right now, and a Tobago, Trinidad and Tobago. Inna Tobago, can see people deh do work because dem work obeah. Fi dem obeah strong over dat bloodclaat. So nobody nuh thief nobody over deh so. Yuh know who dem thief? Di foreigner dem, dem rob when di foreigner dem come. Dem rob di foreigner dem. But yuh see, yeah, di people dem weh live deh, dem nah rob dem. Cause man wi obeah out dem bloodclaat and fuck dem up. So when mi used to live, mi lef mi door wide open. Tobago, right fucking now. Call Trinidad and Tobago, ask dem. One place a Tobago name Plymouth. A deh so Maroon dem bloodclaat live. Just like how Maroon, inna Maroon Town a Jamaica, have Maroon dem, nuh fuck wid dem. A dem work it obeah. A obeah wi use get wiself out a slavery. And dem hold on to it. And some pussyhole now dem go a church and dash weh dem African culture. That's why wi a suffer a Jamaica. Dem hold dem obeah bloodclaat. So man deh a Tobago, dem a sleep. Door wide fucking open. Nobody nah come inna dem house. Mi a tell yuh dat. Yuh waan go downtown, yuh gone out a yuh house, lef di door open, set fucking day. Yuh friend wi come deh siddung and turn on TV and watch. Cook if him waan. Yuh dig? And yuh come in, yuh get food and eat. I swear to God, mi deh a Tobago and mi wake up inna di morning. When mi wake up, mi see man inna mi house. Food, breakfast, cook, everything. And mi a seh, "What di blood?" Mi a seh, "Yo, a who yuh?" Di man a laugh. Him a seh, "Yo, man, I'm friend with everybody that's here. The owner fi di place, Everybody that live here. And mi woman come out and seh, yeah, mi know him. Mi seh, who seh mi know him? And when yuh check it out, breakfast mek. Di man cook all bloodclaat breakfast. Mi get up and eat. I swear to God inna heaven. A so Caribbean bloodclaat fi nice. But Jamaica youth, mi nuh know wah a gwaan wid. I swear. Di people dem get wicked, dawg. Wi nuh love it no more a Jamaica. Wi get wicked. Mi nuh know wah mek. Yuh see mi a seh? Because these motherfucker, alright. Mi show yuh a thing. Yuh see? See Guyana, Guyana Caribbean, yuh know, but dem deh way down bloodclaat down south. Next door to Brazil. If yuh nuh go a Guyana, if yuh just cross over a bridge, over a river, one river part Guyana and Brazil, yuh just kinda take a boat and go a bloodclaat Brazil. See, Guyana have rice, Guyana have lumber, like pitch pine, and dem have a whole heap a bloodclaat rice, and dem have gold. Guyana have gold, yuh know. Right now, if yuh go a Guyana, if yuh go a Guyana wid 1,000 US or 2,000 US, di amount a gold weh yuh come out wid, 'cause yuh have some likkle man go inna di bush go dig bloodclaat gold and sell yuh raw bloodclaat gold. All weh yuh do, yuh just carry go a one jeweler and mek dem, dem nuh add nothing to it, dem just melt it inna something. A chain or a bangle, a raw bloodclaat gold. And yuh just come America or Jamaica or anywhere yuh deh now, and then yuh melt it back and add weh yuh waan add to it and cut it down and mek one whole heap a shit wid it and mek a big money. Yuh 2 grand or yuh grand, yuh probably mek 20 grand US pon dat. Yuh dig? Guyana, if yuh go a Guyana. Yuh nuh ask anybody weh from Guyana. Dem will tell yuh. Yuh see mi a seh? So, fi dem prime minister mine out di whole, mek di white people dem come mine out di whole a di bloodclaat gold. And him tek all a him money and wrap. 'Cause Guyana money nuh have no values, yuh know. When yuh go a Guyana now, if yuh waan buy a bread, a go be 4,000 yuh pay fi one bread, or 6,000, or 10,000 fi one likkle bread. A Guyana, I swear, ask anybody from down deh. Dem will tell yuh. Yuh see mi? 'Cause dem tek weh all a di values inna di country and sell it. And dem tek di money push inna dem pocket. Di same thing Jamaican dem a do. Same fucking thing. Mi drink a margarita, yuh know. One pussyhole just park inna mi parking lot. Alright, here we go now. Our apartment building. See? Mi live a one apartment, see? But hear wah happen. Dat neighborhood yah, mi woulda call it ghetto. But back inna di days, back inna di days, it wasn't a ghetto. See? But mi waan show unu something. Some people come America and dem show off and gwaan like dem bloodclaat better than people. But yuh see America, ghetto deh everywhere. And some nice, crisp place weh yuh see, a ghetto. A matter of fact, di whole America a bloodclaat ghetto. Di whole pussyclaat America a ghetto. Yuh hear wah mi a tell yuh? 'Cause if yuh go inna a rich neighborhood, yuh can end up lose yuh life. 'Cause mostly white people inna a rich neighborhood, yuh lose all yuh fucking life. Yuh deh a yard and people call police seh yuh a trespass. And a yuh own house weh yuh buy. So di whole pussyclaat America a ghetto. Yuh hear wah mi a tell yuh? Alright, mi nuh know if mi can pick up di bloodclaat inna di camera. Mi nuh know. Mi see if mi can pick it up inna di bloodclaat. Mi see how it. Mi cyaan pick up it. But mi, yuh see, well, mi waan see a which part of it. Alright. If yuh look good, yuh nah go see it. Yuh nah go see it. Alright, yuh see dem window deh at back deh so. Dem window deh at back, one camera deh up deh. Dat a right inna mi bloodclaat. Cause mi truck park right yah so and di pussy dem come thief it. Thief out mi tool dem out deh. And mi tool dem inna mi truck. And di man dem pop off mi door yah so. Pop out mi key switch, drive away. But mi truck silent, so mi never hear. If mi wehn hear mi truck start, mi woulda call di police and dem a ketch it. But dem carry go empty it and park it right over deh so, one next apartment nearby. 2 days time mi get back mi truck. No tool. 2 grand hard worth a tool gone. Brand new shit. Some brand new shit. Five bloodclaat nail gun, drill, how much drill, all kinda sitten. Big drill, impact, power drill, everything gone. All kinda tool. See mi? So wah mi do now? Tek out di bloodclaat tool now and put speaker box. See deh? Bloodclaat speaker box. Speaker box mi put. And then now mi have one thing fi connect now, mi have di bloodclaat. Two thing, mi have di alarm system and di tracking device fi connect, yuh know, pon it. Because mi have a stereo fi get inna a week yah, and some tweeter fi turn up mi sound. Yuh see mi a seh, so mi get it and turn up mi sound. Wah mi a go do yah now, set up tracking device. I'm gonna come out yah, I'm gonna turn up mi music loud and mek it jerk up di place, cause thief dem live in yah. Thief dem live inna bumboclaat yah. Yuh see mi a seh? And mek dem come drive. Oh, fuck, yuh have big sound now. And mek dem drive weh bloodclaat. And then mi track down dem bloodclaat and go fi dem pussyclaat. And mek dem go a prison this time. Cause mi greed fi mi tool dem. If mi coulda wehn find a way how fi ketch dem. If mi wehn have a camera, if mi have a camera, mi woulda see who, but yuh see when yuh zoom up di camera, yuh see person clear, clear. So if mi have a camera at di time when dem thief mi truck, mi woulda know who. And when mi tell di police seh, "Yo, a John Brown, yuh know," and di police nuh ketch him or nothing, I just stab up him bloodclaat when mi ketch him. And I broke mi knife inna him pussy hole. I show him seh mi nuh ramp wid people. Yuh understand wah mi a seh? Yeah. So, dat a mi plan. So mi a build a bloodclaat sound, and mi a buy some more equipment. And then tracking device inna dem pussyclaat. Anywhere dem drive it go, and mi a mek sure mi a put a tracking device inna a music box. And then tek out di next box weh in deh. Tek out di next box, but di fucker dem never tek out di power. So, mi put a tracking device inna di box, inna di truck. So if by di time dem go so boom boom and tek out it before police reach deh, it go inna di box. So anywhere box deh, police a go deh so. Yuh understand wah mi a seh? America mi deh yah. Dat mi a go do. Yuh see mi a seh? Some man nuh know dem bloodclaat self. Till dem back against di bloodclaat wall. A dig? Yeah. Yeah, man, mi deh yah, man. Like and share, yuh know. Share di broadcast, yuh done know. Mi just a high grade. Drink some liquor and fuck around. Done know things, seh. Mi have some tune fi work pon, but alright, dat thing a gwaan inna mi life right now. Mi not even gonna talk it pon dis. So mi lef di music, mi kinda lef mi have mi music pon a pause, man. mi a seh. Yeah, but all a mi song dem fi mi album write out already. Mi have two. Mi have two. Mi get two riddim. Mi buy two riddim already, so mi done know. Yuh hear wah happen to Cargo? Cargo get a bredrin fi help him deal wid him shit, and him done record him shit, and di man put him name all over di album. So right now, in order fi Cargo sing song, him haffi change him name. Meanwhile, cause di ting haffi clear up after court. Dem a go a court, dem a one ting. Yuh know, so it dread, youth, it dread. But mi tell yuh, see dis music ting, yuh haffi know wah yuh a do. Once yuh record di ting, yuh bloodclaat copyright di ting. Copyright is not expensive. It's just $35 US. US copyright. Dat mi use. And yuh get yuh certi fi yuh song. No pussy cyaan thief yuh song. Cause yuh haffi tell dem who write di song and whatsoever. As mi a seh, get di ting copyright. Di US copyright mi use. No pussy cyaan thief mi song. Den mi buy a riddim, mi call a bredda a Jamaica and mi pay him how much fi a beat, him tell mi. Den I'll pay him more than wah him tell mi. Mi seh, yo, dat, do not give anybody mi beat fi use. Mi seh everything good. Mi get mi beat. Do mi song, upload mi song when mi want. Yuh understand? Dat's how yuh do it. Be yuh own manager. Pay promoter fi get yuh work. Yuh nah deal wid nobody else. Mi nuh trust nobody wid mi music, not even mi wife. Yuh understand wah mi a seh? When money mek, money a fi everyone and all a wi. But mi nah trust none a dem wid mi shit. My shit a my shit. And mi alone hold mi meds and write mi song. When mi a write mi song, yuh cyaan help mi. Cause mi memba one time, yuh know, when di bredda send back di beat, yuh know, him build di beat pon proper key. So, di song, two line inna mi song weh haffi change because a likkle bit off key. Sometime a when yuh get di beat, yuh find out dat. So mi did deh and a seh, oh, mi a go change dis and mi did deh and try hold a meds and mi ask mi wife, seh, wah yuh think she a seh? She a tell mi, oh, fi seh it inna one American style, which it cyaan work. American style, when mi check it out. When mi check it out. It gone off key more. Dem seh, yo, dis cyaan work yah, man. So mi just listen boom and mi just go out a door, put on mi headphone, plug mi headphone on mi phone, and start listen di riddim good. And a sing over a riddim, sing over a riddim till mi get di line. When mi get di line and mi sing di line over a couple time and di line match, mi seh, yes. Mi write down di line. And den di next part again now, mi a listen, listen, and listen, listen, sing it till mi get another line fi di other part. Di other part now, mi just drop out one fucking word out a dat line deh. But di next first line now, mi haffi change di whole complete line and use one word inna dat line deh now. Alright. Mi haffi tek out di whole a dat line cause it too long. So wah mi do now? Mi use one word fi give yuh di meaning fi di line dat mi already took out. Yuh get wah mi a seh? So basically mi a seh di same ting. So mi use one word fi give yuh dat meaning. So by di time now when mi put di one word inna a sentence now, inna a context, it fall back pon note. Yuh get wah mi a seh? Dat's how music go. Yuh know wah I mean? So inna di day when mi look pon dat, bredrin, mi cyaan mek dat even mi wife control mi shit. And when mi a hold mi meds, him nuh know how fi help mi hold mi meds. She talk American, mi talk bumboclaat Jamaican. So how yuh help mi hold a meds? If mi deh wid a Jamaican girl now, she woulda help mi hold a meds because she talk Jamaican. She woulda seh, "Addi, a so man, use dis." And mi start sing and mi seh, yeah, right, yuh know. Mi just record it. But if yuh talk one different language, yuh cyaan go help mi, sir. So how mi fi go allow my thing and gi and seh tek 100, and tek mi shit and rob mi shit and gone wid mi shit? Mi nah do dat, bloodclaat. Yuh dig? A seh, right. So wi haffi wise. Because fi wi talent, a God gi wi it. Yuh see mi? Mi born a Jamaica. Mi nuh talk Uganda. Or mi nuh talk Nigerian or whatever. So mi cyaan go a Uganda or Nigeria go tek weh dem song. Mi cyaan go do it. So if mi link one Nigeria artist now and seh work inna mi studio, mi cyaan go rob him, man. Dat a big robbery deh now. A so dem a do Khago. But Khago just a learn sense, yuh know. Just a learn sense. But mi pick up dat. Mi went fi buss. Mi went fi buss 1 year before Vybz Kartel. Mi went fi buss 1 year before Vybz Kartel. But mi youth dem weh young. And di woman weh mi breed get mi pickney dem inna work. And mi waan go a bloodclaat town and cyaan lef. Cause mi haffi mek sure mi youth dem alright. But dat is di reason why mi out a grass all now. Mi whole a mi young life get fuck. Cause mi used to mash up stage show a Mobay, Mount-Bella weh mi live, Anchovy, Mobay. Whole year, mi used to mash up stage show. Wicked. But yuh done know Mobay nuh get a fight. A Kingston, a Kingston bloodclaat music, a Kingston. Every artist haffi go a Kingston fi buss. Yuh see mi a seh? Up till now is a bumboclaat thing a gwaan. Dem waan fight against Mobay artist and waan seh dem a batty man. Cause Kingston people used to seh Mobay a batty man people. A batty man people from Mobay. And a Kingston first mi see man a dress up inna bloodclaat like a gyal. Transgender. Yuh understand wah mi a seh? Kingston first. But anyhow, as wah mi seh, Jamaican dem, some a dem have nasty mind. And some a dem run weh lef dem country fi come yah weh dem can do dem nastiness. Like di bredda weh mi a tell seh live wid a transgender. See mi a seh? Yeah. Yuh understand? So mi nuh afraid fi talk. Mi nuh afraid fi talk. Hey, I don't want to scratch up my car. Excuse me, sir. Don't scratch up my car. If I come out there and see any dent on my car, you're gonna have to fix it. Okay? Yeah. My wife nuh fuck with mi. Park seh mi a lick inna mi door. Yuh see him go lick inna mi door. So mi a tell yuh, don't scratch up my fucking car. Yuh understand? Hey, dem a place over here and yuh park inna parking lot and yuh come back a car, scratch up mi bloodclaat, yuh know. And, alright, mi show another thing weh dem do a foreign. Yuh see if a man nuh like yuh, him use him key, like him come out a yuh car and him use him key and scratch yuh bloodclaat paint, yuh know, and dig it, and scratch up di whole a yuh bloodclaat. Dem do one a mi bredrin so over bumboclaat Cool Runnings. One a mi bredrin over Cool Runnings, dem do him car so. Scratch up. When di man seh, "Addi, look pon mi car," fuck up di whole a di man paint. Wid dem key. A pussy dem, yuh know, over here, yuh know. Think dem must ram. A be a fuckery, man. Yo, mi battery a go dead, yuh know. Shoulda plug it. Battery a go dead. No, no, mi can plug in a bloodclaat. My phone set one funny. Plug in, but oh, plug in. It nah work good, yuh know. Di way it set, it nah work good. Yeah, man. Seh things set. Feel, I feel correct. But mi do it. Mi do it, mi might be start work again. And next week, yuh done know things. So mi just deh fuck around still. Unu like and share, no man. Nobody not even write a comment, sir. I swear. Yeah, man, so bredda always deh pon Gully Bop case. Send Gully Bop di picture dem, but mi nuh know if him get dem. That's mi a seh. Waan do a video still, yuh know. Yuh nuh think mi shoulda do a video? Yuh think mi shoulda expose di youth? Yuh nuh think mi shoulda expose di youth pon YouTube? Wah unu seh? Yuh nuh think mi shoulda expose him pussyclaat? Cyaan come America and do dem bloodclaat. Left yuh culture and do it, man. Look how gyal sweet and nice. Look how woman dem sweet and nice. How di bloodclaat fi go deh wid, man. Thank God seh mi a one real bloodclaat, man. Mi father grow mi bloodclaat and teach mi seh, yo, love woman. Give woman yuh money too. Yo, mi father, a gyal is, man. Be a gyal in mind, yuh know. Seh, yo, yuh haffi tek care a yuh gyal dem, yuh know. Yuh cyaan bloodclaat diss yuh gyal dem, yuh know. As mi a seh, a gyal dem have a sweetness. So yuh haffi tek care a yuh gyal dem. Yuh know what I mean? Some man, any pussy weh turn batty man, dem nuh like gyal. Dem hate woman. Dem hate bloodclaat woman and dem come from woman. Yuh see mi? Yuh dig? Yeah, man, yuh haffi love yuh woman. Yuh haffi love yuh woman dem and tek care a dem and food. So, some man, easy, I tell unu, yuh know. Easy, dem tell unu, yuh know. Remember mi tell yuh dat. Swear. Yeah, man. Mi share di video. Yo, mi frass out, yuh know, mi a go build, yuh know. I know mi a build. Yuh know wah mi feel fi mi dinner? Mi feel fi some banana, dumpling and a slice a yam with some saltfish, with nuff onion, nuff tomato, pepper, some garlic and a likkle piece a thyme inna it. No more. And some, a two piece a black pepper inna it. Yuh see mi? No ackee, mi nuh want no ackee inna it. Dat mi feel fi mi dinner right now. So yuh know wah, mi go deh fi go a store. Mi deh fi go a store, yuh know what I say? 'Cause mi wife go a store when she nuh buy Jamaican thing. Anytime, every, mi haffi go a store get mi Jamaican thing. 'Cause mi like eat mi banana. Yuh know seh green banana give yuh iron. And yuh haffi eat dem thing deh fi yuh body function. As mi as a man, mi haffi mek sure mi body a function. Yuh dig? Yeah. So, mi a go line up miself and get mi dinner ready right now.